Cyfoded llewyrch dy wyneb arnom arglwydd. Bore da i chi gyd, mae'n hyfryd cael eich cwmni chi. Bore da hefyd i'r rhai sydd yn ymuno ni drwy'r gyfrwng digidol. Hyfryd iawn a braf gweld y plant yma. Ac dwi'n meddwl, Tegwen ti am arwain yr emyn gyntaf. Diolch yn fawr iawn i ti. Rhif yr emyn 242. O doed y deyrnas nefel dad, yw'n gweddi dair ar ran bob glad. Dyfodiad hon i galon dyn, a ddw genhedloedd byd yn un. O doed y deyrnas i roi hedd, i fyd a ddarniwyd gan y cledd. Ei gorsedd hi a gwyd y gwan, o ffos anobaith blin i'r lan. O doed y deyrnas trwy'n gwaith, a'n gweddi beunydd ar y daith. A rhoi'n ras i seinio clod, yr hwnna wna i'r deyrnas ddod. Rhif yr emyn 242. Ti wedi dewis emyn perffaith ar gyfer y testyn. Dwi'n yn gwybod sut oedd ti wedi gweithio hynna allan, ond mae'n wirthiol. Diolch i ti. Nawr, daw'r darlleniad y bore yma o'r bedwaredd salm. Mae gen i ddau gyfeithiad a mae gen i ddau ddarllenydd. Cyfeithiad cyntaf fydd o'r Beibl Cymraeg Newydd a'r ail o'r Beibl.net. A na, gewch chi weld pwy fydd yn darllen yr salm bryd hynny. Salm 4. Ataf fi pan alwaf, o Dduw fy nghyfiawnder. Pan oeddwn mewn cyfyngder, gwaredaist fi. Bydd drigarog wrthyf, a gwrando fy ngweddi. Bobl, am ba hyd y bydd fy ngongoniant yn warth, ac y byddwch yn caru gwagedd ac yn ceisio celwydd. Deallwch fod yr arglwydd wedi neilltuo'r ffyddlon iddo'i hun, y mae'r arglwydd yn gwrando pan alwaf arno. Erich wi gynddeiriogi peidiwch a phechu, erich wi ymsom ar eich gwely, byddwch ddistaw. Offrymwch aberthau cywir, ac ymddiriedwch yn yr arglwydd. Y mae llawer yn dweud, pwy a ddengys i ni ddaioni? Cyfoded llewyrch dy wyneb arnom arglwydd. Rhoddais fwy o lawenydd yn fy nghalon, na'r eiddo hwy pan oedd llawer o yd a gwyn.
yn awr gorweddaf mewn heddwch a chysgu, oherwydd ti yn unig, Arglwydd, sy'n peri i mi fyw'n ddiogel. Hanna, diolch yn fawr. Gweddi am help. O Dduw, ateb fi pam dwi'n galw arnat. Ti yw'r un sy'n achub fy ngham. Dwi mewn argyfwng, ond gallu di ddod â fi allan ohono. Dangos drigaredd ata i, a gwrando ar fy ngweddi. Chi bobl feidrol, am faint fydd dy enw'n cael ei sarhau? Am faint ydych chi'n mynd i roi'ch bywyd ar bethau diwerth a dilyn pethau tryllodrus? Deallwch fod yr arglwydd yn cadw rhai ffyddlon iddo'i hun. Mae'r arglwydd yn clywed pan dwi'n galw arno. Dylech chi grynu mewn ofn a stopio pechu. Myfyriwch ar y peth ar eich gwely a dechreuwch wylo. Dewch a chyflwyno'r aberthau iawn iddo. Trowch a trystio'r arglwydd. Mae llawer yn gofyn, pryd welon ni ddyddiau da eto? O arglwydd, wneud i fod yn garedig ato ni. Gwna fi'n hapus eto, fel yr adeg pan mae'r cnydau yd a grawnwyn yn llwyddo. Byddai'n gallu gorwedd i lawr a chysgu'n dawel, am dy fod ti, o arglwydd, yn fy nghadw i'n saff. Diolch yn fawr, Hanna, hyfryd. A boed bendith ar y darllen a'r gwrando o'i air sanctaidd. Falle bod yn briodol i mi ddweud cyn i ni gael gair Thomas arall fynd yma nôl Sul nesa, ac oedd o'n fawr gyfreithiwr hefyd, ac Thomas Watkin, a byddwn ni'n falch iawn o'i gael o y Sul nesaf. Reit, Oes gennych chi adnod? Oes? Gret. Dyma ni, Fflir, diolch yn fawr. Dwi'n gwybod os di hwn yn gweithio, yndi, mae'n swnio'n well. Mae'r arglwydd yn dda i bawb. Chi wedi clywed hynna? Mae'r arglwydd yn dda i bawb. Wel, diolch yn fawr iawn i Fflir. Yn ôl, a wedyn dwi am ddangos adnod arall i chi. Dwi heb i ddysgu ar yng ngho, dwi'n efo co fel chi, ond felly does dim angen gorchydd, mae'n deud, ar ein hwynebau ni, dilyn ni gyd fel drych yn adlewyrchu ysblander yr arglwydd ac yn cael ein newid i fod yn debyg debygach iddo. Dyn ni'n troi'n fwy a fwy disglair o hyd a'r ysbryd glân ydy'r arglwydd sy'n gwneud hyn i gyd. Hwna chydig bach yn hirach na dy adnod di, ond ydych chi'n gallu gweld y geiriau efo'r llythrennau bras, y llythrennau mawr na? Pa un di'r un cyntaf? Gorchydd, da iawn. Oes ein arall? Drych. Martha? Ysbryd, ia, ysbryd glân. Wel, llai geisio gweiddi, mae gen i orchydd dwi am ei ddefnyddio rwan, a dwi wedi dweud mae gen i nid un, dau, ond 3 gorchydd. A dwi'n mynd i reid yn hyn o gwmpas yn wyneb i rwan. A mae gen i enwau gwahanol i bob un gorchydd. A'r gap ydy, trio gweld trwy'r gorchydd y drych dyn ni'n sôn amdano fan hyn. Dwi'n mynd i allu gwneud hynna, ond gewch chi weld, iawn? Yn gyntaf, yr enw cyntaf sgen i ar y gorchydd yma yw, gallwch chi weld hyn rwan? Ofn. Reit. Dwi am rhaid gorchydd ofn amdano fi rwan. O, mae gen i ofn pawb a phopeth yn y byd. Dwi am aros atra, dwi'n mynd i siarad efo neb. Iawn, oce. Dwi dal methu gweld y drych. Reit. Gen i un arall rwan. Eto bod o'i ben i weired o, dwi'n gweld eich chi'n gweld. Ond be mae'n dweud?
Dicter. Da chi'n gwybod beth mae dicter yn golygu? Bod yn ddig. Ia. So dwi'n mynd i reid gorchudd dicter ymlaen wan. Reit, dwi'n ddig efo pawb a phopeth. Ond, dwi'n mynd gallu gweld y drych o hyd. Reit, beth am orchudd arall amdan hyn? Dych chi'n gallu gweld beth ar sy'n hwn? Y sgarff yma. Ydy o ffordd iawn tro yma? Ie, balchder. Balchder. Wel, reit, dwi'n mynd i roed gorchudd balchder amdan fi fy hun rwan. Dwi'n teimlo'n bwysig iawn. Bwysig iawn ydw i. Ia, fi sydd yn fwy pwysig na chi, gen i ddim cynsel amdana chi o gwbl. Reit, lle mae'r drych yma? Dwi'n methu gweld y drych. Reit. Beth am i drio bod yn llai hynna'n bwysig? Dwi'n teimlo, wel, fydda i gydymdeimlo gyda chi chydig bach mwy wan. Beth am i fod yn llai dig? Na i drio bod yn llai dig rwan. Beth am i drio bod yn llai ofnus? Na i fod yn ddewr, dwi'n meddwl. Dwi'n gallu gweld y drych wan yn sydyn reit. Ond ydy'r drych yn gallu gweld fi? Na chdi. Sa'i glenus y glanhawraig yma, fysa i'n meddwl, beth sydd wedi digwydd i hwn? Felly, mae gen i rhywbeth hyd. O'n i wedi sôn am yr ysbryd glan, ond ni'n cwaith yn siŵr sydd o'n i'n mynd i esbonio i yna. Felly, mae gen i rhywbeth yn fan hyn. Be mae'n dweud, ffurf sydd allan o'na i fi? Da iawn. Ysbryd glan yr arglwydd. Wel, dwi'n gweld un o'n ein yn y siop. Ond dwi'n meddwl ddylsen ni gael un yn bob capel ella. Edrych yn bwysig iawn. Mae'n deud, keep within reach of children, mae'n deud yn fan hyn. Mae hwnna'n wahanol iawn i beth ydych chi'n prynu yn y siop, ydy? Mae yna restr cynhwysion yn fan hyn. Reit, beth sy'n fan hyn? Chydig bach o hybu, cefnogi, annog, ffyrlondeb, chydig bach o frwdfrydedd, ysbryd, addoli, moli, ysgol sul, adnodau, gweddi, a mae yna un cynhwysydd mawr yma, cariad Duw. Rarcion, hwn di'r prif beth yn hwn. Reit, da ni'n mynd i weld sy'n mynd i weithio. Ti'n falch bod dwi'n gallu gwneud. Yma ni. Beth yw hwnna fan'na? Wel, dwi'n gallu gweld chi. Dych chi'n gallu gweld fi? Dyna fo. Dwi'n meddwl sy'n ni'n gallu weithio chydig bach yn galetach. Ond sgen i'n llawer amser. Da ni angen chydig bach mwy o'r ysbryd glân yn dydan. Ond dyna beth dwi eisiau chi gofio. Mae rhaid i ni dynnu'r gorchudd. Mae'r byd yn rhoi gorchudd yn yn llythydd ni. Mae rhaid i ni ddysgu i chwilio am y drych yma. Oherwydd yn y drych yna, newch chi weld prydferthwch chi'ch hun, ond newch chi weld prydferthwch rhywun arall hefyd. A newch chi weld prydferthwch Duw. A wedyn mae hwnna'n adlewyrchu yna chi, da chi'n adlewyrchu ar Duw, a mae pawb yn dechrau teimlo'n well, a mae'r byd yn dechrau edrych yn well hefyd. Wel, diolch i chi am wrando yn arbennig o dda. Oedd hwnna'n adnod go fawr, ond diolch i chi am fy helpu i ddatgymalu'r tri pheth yna, gorchudd, drych a hwn. Cofiwch brynu hwn, oce? Iawn. Hwyl i chi am y tro. Fe barhawn ein hoddoliad y bore yma drwy gydganu Rhif yr Emyn 392. O rhod y bwys ar freichiau'r Iesu, feth gynnal ymlaen dy galon wrth ymddiried ynddo, a lein nhw
ef a chan, ac yn y blaen, Rhif yr emyn 392. Gadewch i ni y nawr gynorthwyo'n gilydd mewn gweddi. Arglwydd ein Duw, yn hawelwch yr awr hon, rydym yn sefyll o flaen dy orsedd rasol. Rydym yn dod a'n calon a'n hysbryd is bresenoldeb. Nid fel rhai perffaith, ond fel drychain dysgu adlewyrchyd o leini, dy dysturi, ath wirionedd. Diolch i ti am y diwrnod newydd hwn, am y lle diogel lle gallwn gwrdd i weddio ac i foli. Ond cofiwn heddiw o Dduw am y rhai nad oes ganddynt y diogelwch hwnnw, am y teuluoedd sy'n byw mewn ofn, am y lleisiau sy'n llefain am obaith. Bendithio'r rhai sy'n addoli y tu ôl i ddrysa clo, ac hefyd y rhai sy'n ofni colli cartref, plant neu gariad oherwydd rhyfel. Yn ein heddwch ni, paid a gadael i ni anghofio i poen hwy. Diolchwn i ti am arwyddion o obaith.
am bob tystiolaeth o dysturi, o ddewrder, o heddwch yn y byd. Rydym yn diolch am y cydodiad yn Gaza, yn cydnabod y gobaith sydd ynddo, ond arglwydd sicrha heddwch sydd yn gyfiawn, yn eiddfed ac yn barhaol. Heddwch sy'n tyfu o wirionedd, nid o ofn na buddugoliaeth, ond o gydnabod y ddynoliaeth sydd yn y moll. O arglwydd Iesu, cofiwn y geiriau ddefnyddiais wrth gyfarch y disgyblion ar ôl yr atgyfodiad, gan ddweud, tangnefedd i chwi. Dwed yr un gair wrthym ni heddiw, un calonau sy'n llawn pryder, un meddyliau sy'n ceisio deall y byd sydd o'n cwmpas. Dywed y geiriau hyn wrth theuluoedd yn Israel ac yn Gaza, wrth blant sy'n ofni'r nos, wrth rieni sy'n galaru, tangnefedd i chwi. A bydded i'r geiriau hynny fod yn wirionedd byw. Maddau ni o arglwydd pan fyddwn yn troi yn ôl at dywyllwch, pan fydd balchder, dicter neu ofn yn ein dallu rhag y goleuni. A phan nad ydym yn gweld y ddelw yn ein cymydog na'n gelyn. Maddau pan fyddwn yn adlewyrchu ein hofnau'n hunan, yn hytrach nag ysblander dy gariad. Pyrha ein calonau, goleia ein hwynebau, fel y gallwn adlewyrchu dy wyneb di. Yr wyt ti yn ein galw i fyw fel plant Duw, i adlewyrchu'r un ysbryd sy'n trawsnewid. Gwnawn ni drwy dy ysbryd glân fod yn bobl sy'n chwilio am heddwch, yn plethu cyfiawnder a thrigaredd, yn bobl sy'n byw'n ffyddlon, yng ngoleuni'r atgyfodiad, wedi ni droi'n fwy disglair o hyd, fel y dywod dywas Paul, dyn ni gyd fel drych, yn adlewyrchu ysblander yr arglwydd. Felly, arglwydd Iesu, fel y disgyblion gynt, agor ein llygaid i ddweld, agor ein clustiaeth glywed, agor ein dwylo, i ddwasanaethu, a rhoi ni'r gallu i ddilyn olion dy draed. A phan fydd y byd yn methu gweld goleuni, wedyn ni adlewyrchu dy lewyrch di, hyd nes y daw dy heddwch, a bydd pob calon yn gorffwys yn dy gariad tragwyddol. Gyfynwn hyn oll, yn enw perffeithydd ein ffydd, yr sawl a'n dysgodd y weddi fawr, ein tad.
Ein trydydd emyn y bore yma yw rhif yr emyn 336. Iesu, ti yw ffynon bywyd, bywyd dedwydd i barhau, pob rhyw gysur i synefoedd, yno ti dy hun y mae, ac yn y blaen, rhif yr emyn 336. Yr wythnos hon fe glywais i am yr ystadegau diweddaraf am aelodaeth sefydliad go fawr sydd yn wybodus i ni gyd. A mae'r ffigurau'n datgelu fod cyfartaledd oedran yr aelodau neu'r mwyafrif sy'n ymuno wedi codi i'r 60au, i'r rhai yn 60 a mwy o flynyddoedd oed. Gyda'r grŵp mwyaf ffyddlon a niferus yn dod o'r rhai dros 75 mlwydd oed. Ac mewn un achos nodedig mae un o'r cynghennau o'r sefydliad mawr hwnnw wedi tyfu i gael ei aelodaeth fwyaf mewn degawd, sef 11 o aelodau. Sefyllfa argyfyngus i sefydliad gwladol, ond dwi'n clywed y cwestiwn yn cael ei godi yn eich pen chi am ba sefydliad dwi'n sôn. Nawr, fe allwch chi feddwl mai am gapeli neu eglwysi yng Nghymru rydyn ni'n sôn. A byddaf yn deall yn union pam rydych chi'n meddwl hynny. A mae'r petrymau aelodaeth hyn yn adlewyrchu heriau tebyg sy'n ein wynebu nina yn ein eglwysi ni hefyd. Ond, a dweud y gwir, sôn oeddwn ni am aelodaeth parti neu plaid mwyaf llwyddiannus yn yr ynys hon, sef y blaid geidwadol. Y parti oedd mewn grym yn San Steffan, chydig dros flwyddyn yn ôl. A mae'r toriaid yn ei chael ein sobor o anodd i ddenu pleidleiswyr ifanc. Bellach, lleiafrif fechan yw'r aelodaeth ac y rhan fwyaf ohonyn nhw yn oedrannus. Mae'r mwyafrif bellach yn ddifater efalla am wleidyddiaeth, neu yn cael ei denu gan wleidyddiaeth iconoclastig gwrth sefydliadol yr oes fodern. Wn i ddim. Ond, yn y bedwaredd salm, mae Dafydd yn ymdrin â thema nid yn anhebyg, y mwyafrif a'r lleiafrif.
Yn y salm hon, mae Dafydd yn wynebu sefyllfa lle mae'n teimlo ei fod yn y lleiafrif, wedi ei amgylchynu gan rai sydd yn ei wrthwynebu. A mae'n gofyn, bobl, am ba hyd y bydd fy ngogoniant yn warth. Fel yn yr ystadegau gwleidyddol, mae yna tensiwn yn does rhwng cenedlaethau gwahanol. Mae'r bedwaredd salm hefyd yn amlygu tensiwn rhwng y rhai sy'n dilyn Duw a rhai sy'n troi at bethau gwag a cheisio celwydd fel sy'n cael ei sôn amdano yn y salm. Mae'r salmydd yn atgoffa'r darllenydd deallwch fod yr arglwydd wedi neilltuo'r ffyddlon iddo'i hun. Yn y cyd-destun hwn, gallwn weld sut mae'r salm hon yn siarad a'n sefyllfa ni heddiw. Nid yn unig ym myd gwleidyddiaeth, ond hefyd ym mywyd yr eglwys, lle mae'r ffyddlon weithiau yn teimlo eu bod nhw yn y lleiafrif, mewn cymdeithas sydd yn troi i ffwrdd oddi wrth gwerthoedd traddodiadol. Ac wrth gwrs, y cwestiwn sydd yn codi yw sut mae uno y lleiafrif a'r mwyafrif. Sut mae pontio y gagendor yma. Sut mae mwyafrif yn gallu mwynhau llonoddwch da ni'n dimlo fel y lleiafrif. Yr eironi wrth gwrs yw a byrdwn a dymuniad y lleiafrif ynghyd â'r mwyafrif yw byw yn ddiogel a chysgu'n dawel. Fel mae'r sôn yn yr salm, yn awr, gorweddaf mewn heddwch a chysgu. Dyna chi ddiwedd hyfryd i salm, mewn heddwch a chysgu. Dyna nod pawb. Ond mae yna ddau lais yn y testun heddiw, dau ar wahân. Dau lais, y cyntaf wrth gwrs yw llais y mwyafrif. A gofyn cwestiwn mae'r mwyafrif, gofyn cwestiwn yn bryderus. Pwy a ddengys i ni ddaioni? Pwy a ddengys i ni ddaioni? Neu fel roedd Hannah di darllen yn Beibl.net yn ei gyfieithu fel hyn. Mae llawer yn gofyn, pryd welwn ni ddyddiau da eto? Wel, am enni hynny ynde. Ond mae'r cyfeithiad yn Beibl.net yn cyfleu rhywbeth hefyd sydd yn oesol yn fanna. Felly, dau lais, y mwyafrif, y lleiafrif, mewn un adnod rymus. Y mwyafrif yn dweud cyfoded, llewyrch, dywyneb arnom arglwydd. A lleiafrif yng Nghymru bellach yw'r bobl hynny sydd hefyd yn o ddifri am ei ffydd, neu yn driw i'w ffydd. Mae'r mwyafrif i'w gweld wedi crwydro yn dawel, neu wedi camu'n fwriadol y tu allan i gylch Cymdeithas Capel a gweinidogaeth Eglwys y Crwys. Ac erbyn hyn mae gwir angen yn does. Gwir angen i'r lleiafrif a'r mwyafrif ddeall ei gilydd yn well. Fysa hynny'n fendith i'r naill fel y llall. Ac wrth gwrs mae yna sŵn cyhuddo a thaflu bai ar y ddwy ochr. Mae'r lleiafrif efallai'n cwyno bod y mwyafrif yn ddifater bellach i ymateb i'r alwad i oddoli. Ac efallai bod yr mwyafrif yn cwyno bod y lleiafrif yn ddifater am ofynion ymarferol bywyd go iawn. A chystal cyfadda fod yna wirionedd a fod yna rym i'r ddwy ddadl. Felly, sut mae symud y peller yma? Sut mae symud y peller rhyngddym ni?
yn y gwaelod neu wrth sail popeth yw diffyg dealltwriaeth ydy o. Nid yw'r naill ochr bellach yn deall safbwynt y llall. A nid yw'r lleiafrif a'r mwyafrif bellach yn fel petai nhw'n siarad yr un iaith chwaith. Ac mae'r bedwaredd salm yn awgrymu fod y gwahaniaeth rhyngddyn nhw yn dod yn gwbl eglur mewn cyfnod o annibendod mawr, o drafferth mawr, o rwystredigaeth fawr. Cyfnod sydd yn syndod yn debyg i'n cyfnod ni. Y mwyafrif yn ymboeni a chwestiwn dyrys astrysg ond teg ac yn gofyn pwy a ddengys i ni ddaioni. Lle mae daioni i ni gyd? O ble y daw y daioni yna? A'r lleiafrif wedyn ymroi i weddio yn fwy dyfal ac yn fwy dygyn. Llewyrch dy wyneb arnom arglwydd. Oed y fendith arnom arglwydd. Nawr, un peth ydy gofyn cwestiwn. Peth arall hollol yw gweddio. Un peth yw holi yn ddwys, yn ddyfal ac yn ddygyn. Peth arall yw addoli. A dwi'n ama rwsyd oes unrhyw gyfnod arall wedi rhoi fwy o waith i'r marc cwestiwn, y cwestiynu yma, i'r gyfynod na'n cyfnod ni. A mae fel bod y mwyafrif yn siarad mewn cwestiynau bellach, yn cwestiynu pob dim. Bellach, gyda thon ar ôl ton o newyddion drwg yn golchi trosodd, mae bywyd i gyd fel bod o wedi troi yn rhyw farc cwestiwn, anferth, yn brawychus. A ellir disgwyl dyddiau da, bywyd dedwydd, wyach o gwbl. A oes ystyr o gwbl mewn siarad am ddaioni. A oes gwerth mewn unrhyw beth. A gyda'r fath o fynod neu'r marc cwestiwn a'r swydus yn parlysu pobl, ychydig iawn o bobl sy'n teimlo fod yr arlwad i addoli a gweddio yn cwrdd â'r sefyllfa a'r picil o gwbl. Mae'r gweddio yn ymddangos i'r mwyafrif efallai yn ddi-ystyr. Y mae addoliad yn ymddangos yn gwbl amerthnasol. A chystal a'i ddeud o, a'i feddwl o. Mae'r gweddiwr a'r addolwr ei hunan yn cael ei demtio i ama weithiau. Ond cofiwch, hanes am bobl yn gorfod byw o greisus i greisus sydd yn y Beibl. Beth bynnag arall, allwch chi ddim cyhuddo awduron y Beibl o fethu a fod yn realistig. Maen nhw'n gorfod bod. Maen nhw'n gwybod yn iawn beth yw sefyll ar ddibyn bywyd, trosodd ar ôl tro. Ond athrylaeth arbennig yr awduron yma, fel mae adnod y testun heddiw yn dangos, yw bod yn llwyddo i wneud rhywbeth a chwestiwn sydd yn rhaid i ni'n addysgu wneud hefyd, sef maen nhw'n troi y cwestiwn mawr yn weddi fwy. Maen nhw'n troi y cwestiwn mawr yn weddi am genach. Nid troi oddi wrth y cwestiwn, sylwch. Nid troi gweddi yn rhyw fath o ffordd osgoi, ond troi y cwestiwn ei hun yn weddi. Gweddi teirach am genach na chwestiwn. Ar gyfer cyfnod fel yn cyfnod ni, mae rhaid i ni ddilyn siampl y bobl hyn. Wrth eddoli heddiw yn gynulleidfaoedd ynghyd fan hyn ac adre, maen nhw'n credu. Maen nhw'n credu bod i ni gyfle fan hyn, y bore yma, yr awr hon,
i ddelio yn ymarferol a'n sefyllfa y byd sydd ohoni. Nid dod yma yda ni'r bore yma i ysgoi hyn i gyd, ond dod yma i wneud rhywbeth amdano. A hynny ar un amod, yn bod ni'n sylweddoli bod rhaid i ni addoli yng nghliw y cwestiynau sy'n pwyso arno ni. Yng nghliw cwestiynau pwysig y mwyafrif. Yng nghliw y sawl nad ydyn nhw wedi dewis ymuno â ni heddiw. Yn gyntaf, hoffwn i sôn mai wrth droi y cwestiynau yn weddi, da ni'n cael help neu gymorth, os mynwch chi, i ddehongli y cwestiynau yn gliriach ac yn iawn. Heb hynny, da ni'n symud jyst o un cwestiwn i gwestiwn arall. Da ni'n baglu bron yn lletwydd o gwestiwn i gwestiwn. Ac rhaid ofn bod chi ddim cweit yn gweld beth sgen i mewn golwg, ond meddyliwch am y testun. Pwy a ddengys i ni ddaioni? Mae'r pobl yma'n gofyn mewn cyfnod anodd iawn. Maen nhw'n gofyn am blueprints blyd gwell. Bywyd dydwyddach. Ond gyda phob cwestiwn maen nhw'n gofyn, mae yna gwestiwn arall yn dod wrth gwrs. Beth yw daioni? Beth yw bywyd da? Ydy byw bywyd da yn bosibl? A mae'r cwestiynau hynny yn ben agored ddychrynllyd. Holi a holi cant o mil o gwestiynau, dim ond cwestiynau sydd gan y rhan fwyaf. A'r gweitha yw, yn hytrach na'n tywys ni at Dduw, fel dyliau ein cwestiynau dyfnaf dwysaf ni wneud, peryg y gyfynod anferth brawychus ein cyfnod ydy cuddio Duw o'r golwg yn gyffredinol ac yn gyfan gwbl. Mae rhaid i ni weld, mae rhaid i ni sylweddoli, mae rhaid i ni ddatgan. Mae hanfod bywyd yw nid y cwestiwn, hanfod bywyd yw gair olaf y testun, arglwydd. Hanfod bywyd yw nid ni yn holi Duw, ond caniatau Duw i'n holi ni. A dyna pam mae gweddi ac addoliad yn bwysicach nawr nag erioed o blaen. Drwy weddi ac addoliad yn unig, y cawn ddysgu arwyddocâd y gair arglwydd. Oherwydd wrth ein bod yn cofio arwyddocâd y gair arglwydd, da ni'n cofio hefyd mae angen pennaf ni fel pobl yw nid cael ateb i'n cwestiynau, ond cael ateb i'n cyflwr. Yr angen y fwy penodol yw edifeirwch arno ni. Maddeuant, cymod a Duw, ac felly cymod a'n gilydd. Ofer disgwyl ateb i'r holl gwestiynau sydd gennym, heb ein bod ni yn gyntaf mewn addoliad a thrwy gyfrwng gweddi yn wynebu'r cwestiwn yma, Duw ei hun yn ei ofyn. Ble wyt ti? A beth wyt ti'n dda yma? Yr arglwydd sy'n gofyn. Yr ail beth wedyn, mae'n troi'r cwestiynau mawr yn weddiau am genach. Yn gymorth i ni gael gofyn ein cwestiynau yn hyderus. Hyder. Mae cymaint yn dibynnu ar y ffordd o ofyn cwestiwn weithiau, yn does? Y tôn y llais. Tôn y llais weithiau yn bwysicach na dewis y geiriau. Gosledd, disgwylgar efallai, yn bwysicach na phwynt y cwestiwn. Mae yna hefyd ffordd amheus o ofyn. Beth ydw i yn ei olygu eich bod chi'n gofyn y cwestiwn, ond chi ddim wir yn disgwyl clywed yr ateb. Oherwydd,
Dyna beth dwi wedi sylwydd siarad efo ambell un, ydy, da chi'n ceisio cynnig ateb i'r cwestiwn, ond dyn nhw ddim cweit i'w gweld fel bod nhw eisiau clywed yr ateb, neu yn disgwyl clywed yr ateb. Pwy a ddengys i ni ddaioni yw'r cwestiwn? A dyna be mae'r mwyafrif yn ei ofyn. Ac os da chi yn gwrando a myfyrio'r Salm 4 neu'r 4 Salm, da chi'n sylwi bod yna rhyw ddigalondid yn y gofyn. Neu mae yna ymdeimlad, be di pwynt gofyn? Cawn ni ddim ateb neu ateb digonol. Pwy a ddengys i ni ddaioni? Ac mae'r nodyn digalon yn y llais yn gwneud y gyfynod ar y diwedd yn gwbl ddiwerth, yn gwbl ddiystyr. Pwy a ddengys i ni ddaioni? Wni ddim amdana chi, ond dwi wedi trio sawl tro i geisio annog ambell un neu codi calonna, ond mae fel bod yna rhywbeth sydd yn gyffyrddus yn yr ymdeimlad sydd gennyn nhw, yn y cwestiynau yma, lle dyn nhw ddim yn chwilio wir am yr ateb. Mae fel bod y cyflwr maen nhw'n ei brofi naill ai yn rhy ddefn neu yn rhy gyfforddus. Ac os dyn nhw yn rhy gyfforddus ac wedi arfer ac yn gaeth i'r cyflwr, wel, weithiau maen nhw jyst yn dweud, wel, dyna fel mae pethau. Dyna fel fydd hi hefyd, mae'n debyg. Ond dwi'n credu mae rhyw ofyn anobeithiol fel yna yw nodwedd amlyca cwestiynu a cwestiynau ein cyfnod. Mae fel ein bod yn gosod y boll ar y drws yn yr act o guro ar y drws er mwyn ceisio agor o. Ac wrthod gwynfyda yr arglwydd Iesu, yr hyn da ni'n glywed yn lle efallai ydy gwyn ei byd y rhai nad ydynt yn disgwyl dim gan neb, cannys ni siomwyd. Dyna ni, dyna fel mae pobl. Rhyw amheus o beithio'r gorau a disgwyl y gweitha. Y canlyniad yw, does dim byd yn digwydd. Does dim byd yn newid, heb sôn am cael y wedd newidiad ar draws newidiad da ni fel Cristnogion yn ei ddymuno. Wrth gwrs, bod dim byd yn digwydd. Oherwydd, wni ddim os ydych chi wedi clywed yr ymadrodd neu'r dyfyniad, insanity is doing the same thing over and over and expecting different results. Mae rhai yn dweud mai Albert Einstein ei hun a ddwedodd y geiriau yna. Ond mae'n debyg erbyn hyn maen nhw'n tybio mae yn fwy tebygol fe ymddangosodd hynna mewn pamffled yr Alcoholics Anonymous yn America yn yr 80au. Yr ateb, wrth gwrs, i gael y trawsnewidiad a'r gweddynewidiad yma ydy yr angen i ni agor y Testament Newydd. Yma y ceir y darganfyddiad gwreiddiol fod Iesu Grist yn iachau drwy ffydd gobaith cariad ac i fod o yn fyw. Ac i bobl y Testament Newydd, geiriau heintus, hyderus i'w gofyn a gweddio a ffydd. Dyma bobl sy'n troi bywyd i gyd yn gyfeiriad y posibl. A gyda Duw, medd Iesu Grist, mae popeth yn bosibl. A mae rhywbeth yn greulon o ironig bod ni yn ein cyfnod ni sy'n dilyn ôl troed y bobl hyn, wedi troi popeth yn ein cred a'n credu tuag at gyfeiriad yr amhosibl. Beth ni ddim yn gallu wneud. Os yw'r da yn bosibl gweitha'r groes, mae o'n bosibl gweitha popeth arall. Oherwydd Iesu yng Nghrist
Nid full stops genna ni I unrhyw ofynod neu mae'r cwestiwn. Ynddo a thrwy Iesu Grist, y gallwch chi rei pob un gyfynod yn weddi hyderus. Dim math o weddi sydd am geisio dianc rhag y draffaeth ac ysgoi helbylon I gyd, ond y math o weddi sy'n troi'r draffaeth beth bynnag a fo, yn anturiaeth tuag at y posibl. Un peth bach I orffan. Wrth droi y cwestiynau yn weddi, da ni'n cael cymorth I werthfawrogi'r ateb. Nid yr un peth yw ateb I weddi ac ateb I gwestiwn. Ein tueddiad yn rhy aml o lawer yw disgwyl yn ddi a mynedd am ateb I gwestiwn, a methu gweld fod rhywbeth gwell o lawer nac hyn, sef ateb I weddi. Dyma lewyrch wyneb yr arglwydd. Y llewyrch sy'n dod eisoes o'n cwmpas ni yn ein cyfleidio. Ac wrth addoli mewn gweddi, dyma ein cyfrifoldeb am braint. Efallai bod y mwyafrif yn edrych draw ymhell, ond mae'r lleiafrif yn gwybod mae yn agos mae'r ymateb, yn agos. Ond mae angen I ni fod yn rhan o weithredu'r ateb yma. A'r ffordd fyswn i'n dymuno cyflwyno hynna chi bore yma yw meddyliwch am gwch rhwyfo. Mae Duw yn cynnig yr ateb fel cwch rhwyfo. Ond rhaid I ni dynnu wrth y rhwyfo. Cyfodeb llewyrch dywyneb arnom arglwydd. Mae Paul yn cynnig rhyw fath o eglurdeb yn ei ailythyr at y Corinthiaid. Fe glywsoch chi'r neges y geisiais I roi'r plant y bore yma'n gynharach. Ac yr ydym ni gyd, heb orchydd, ar ein wyneb, yn edrych fel mewn drych ar ogoniant yr arglwydd ac yn cael ein trawsffurfio o ogoniant I ogoniant yn wir lun ohono ef. A gwaith yr arglwydd yr ysbryd yw hyn I gyd. Mae'r diafol wrth I bodd yn ein gweld ni yn chwilio am atebion, yn methu oherwydd ein hofn weithiau, ein chwerder, fe gofiwch chi yr gorchydd ar yng ngwyneb I, yn balchder ni, yn ailogor efalla clwyfar goffennol bethau hefyd. Oherwydd mae'r gorchydd ar ein wyneb sawl un, fel yr oedd gen I bore yma. Ond mae fel I rai fel rhywun sydd yn rhy gyffyrddus, sydd yn atal I ni brofi y llewyrch, y drych, y goleuni a'r gogoniant. I mi mae'r syniad o orchydd yn bwysig ac yn ddadlennol, ond efallai y syniad o ddrych sydd fwyaf pwysig. Nid edrych mewn drych yw ein braint ni fel pobl Dduw, ond bod yn ddrych, I adlewyrchu llewyrch yr arglwydd. Efallai mai ni yw'r lleiafrif, ein harfa ni yw addoliad a gweddi. Mae addoliad a gweddi ac addoliad yn cadw'r drych yn lân. Ac wrth bod y drych yn cael ei gadw'n lân, mae'r llewyrch yr arglwydd yn cael ei adlewyrchu ynom a drwom. Dwi'n geisio codi'ch calon chydig bach cyn cloi. Fe ddechreuais I drwy sôn am ystadegau difrifol i'r cydwadwyr. Mi ddarllenais I yn ddiweddar yn y papur am ystadegau diweddar eraill. Clown yn aml mae'r eglwys sydd ar drai. Mae ffi sydd wedi colli le yn ein hoes ni. Ac wrth gwrs mae'r ffigurau yn edrych yn dorcalonus. Wrth I ni glywed bod bron hanner y boblogaeth bellach yn disgrifio eu hunan fel rhai heb gysylltiad crefyddol. Ond, os gwrandawn yn ddyfnach ar y stori y tu ôl i'r rhifa yna, daw rhywbeth arall i'r golwg. Pan ofynir a ydyn sy'n credu yn niw,
mewn bywyd ar ôl marwolaeth, neu mewn rhywbeth ysbrydol tu hwnt i'r byd naturiol, dim ond un o bob 5 sydd yn dweud na i'r cwbl. 20% sydd yn dweud na i'r cwbl. Mae'r mwyafrif felly yn dal i chwilio am ystyr, am berthyn, am rhywbeth mwy. Mae llawer yn chwilio. Ein galwad ni yw cysylltu yn ystyrlon yn nhw, a throi eu cwestiynau yn weddi fwy, drwy hyder tawel fod Duw yn dal i weithio ym mhob calon sy'n chwilio, mwyn ei enw. Amen. I gloi ein hoddoliad y bore yma, rhif yr emyn 396. Sicrwydd bendigaid Iesu yn rhan, hyn ydyw ernes nef yn y man, a'r iachadwriaeth pryniant a wnaed, ganed o'r ysbryd golchwyd a'i waed, ac yn y blaen. Rhif yr emyn 396. Ni ger bron pobl, fel y gwelant eich gweithredoedd da chi, ac goganeddan eich tad chi, yr hwn sydd yn y nefoedd, yr hwn sydd yn ateb pob gweddi, yn awr ac hyd byth. Amen.